Estoy escribiendo así. Y así, ¿no? También dentro de mi corazón ayer, pues tuve mi primer pelea con mi encargada, porque me decía, Cintia, piensa esto, piensa manual, haz esto, haz lo otro. Y yo al principio, amén, estaba haciendo la primera hora, la segunda hora, luego, ¿qué está pasando? Y evangelistas, tuvimos reunión, ¿no? Las tres, y les dije, no quiero hacer. Si ustedes me dicen, tú haz así, ustedes ya tienen la idea, plasmarlo en así, ¿no? En digital, es más fácil para mí que el tener que pensar así. Ustedes piensen y díganme, yo lo voy a plasmar. Así estaba. Pero mientras yo hablaba así, tenía dos opciones. O bajo mi corazón y hago, o me sigo peleando y al final pues no vamos a avanzar nada así. Aquí dentro de la iglesia igual, este tiempo mi corazón estaba difícil con la evangelista Hilda, porque con ella coordino para el área de entrega de donaciones. Y siento que no puedo ganar su corazón y tampoco puedo avanzar. Y pues así había ayer. Si yo continúo así, tampoco voy a avanzar nivel Bolivia, voy a perjudicar. Ya cambiaba mi corazón, avanzaré. Y así avanzando, este lunes, ustedes saben, hay el lanzamiento, ¿verdad? Allá en Sucre. Van a participar 50 autoridades y se les va a entregar un brochure. Y en la última parte del brochure tienen que ir empresas, logo de empresas. Pero, o sea, recién nos dijeron hace unos días, y aunque nosotros tenemos amistad con empresas en 3 departamentos, no es fácil con los empresarios ir y decirle, ah, si es un cuadro pequeño, tu logo es tanto y tus beneficios son tanto. Pero como aquí en La Paz supuestamente está el siervo, ¿no ve? Y se está avanzando auspicio, ¿a quién creen que mandaron para que haga ese trabajo? A mí, ya. Antes de iniciar Cochabamba, antes de iniciar Sucre, La Paz, Cintia, tú ve así. Y yo, pero todavía no tenemos un plan de trabajo, todavía no tenemos con detalle los beneficios, cómo vamos a trabajar marketing este tiempo con las empresas, promoción, no hay. Pero Cintia, si pastor dijo así, avanza. Ay, tenía enojo, de verdad no quería, pues porque cómo me voy a presentar ante una empresa así nomás. Fui hoy día a 3 empresas, visité. La primera empresa que visité fue EVA, no sé si conocen, empresa de alimentos boliviana, es grande. Una vez nos donaron cuñapés, también leches, ¿verdad? Ellos ya son amigos de nosotros. Entonces yo fui bien inocente porque tampoco sé pues esta área, cómo tengo que presentar. Miren, aquí está nuestro brochure y si ustedes colocan su logo, tanto vamos a cobrarle, ya por lo menos la tarifa tenía. Pero ellos me preguntaban, ¿qué beneficios más vamos a tener? ¿De qué mes se va a empezar a promocionar? Yo les dije, va a estar su logo para el lanzamiento de este lunes, así les hablaba. Cuando ellos me llegaban, me llenaban de muchas preguntas, me asusté, porque no sabía qué responderles, simplemente les dije, siguiente semana les visito con más detalle. En las 3 empresas fue así, pero yo salí muy enojada, porque yo estoy yendo, o sea, yo estoy pasando la vergüenza, ¿sí o no? Una señorita que va, simplemente se presenta y ni siquiera sabe lo que quiere, así, ¿no ve? Tenía enojo, ya. Les llamo a mis encargadas, yo vi esto, esto, esto. Pero salió algo muy bueno. Aunque el siervo tiene el corazón, aunque nosotros también necesitamos, ¿verdad? Para fondos, ¿no ven? Para cubrir brochure, para este evento. Pero una cosa aprendí hoy día, aprendimos. Una, nosotros estábamos yendo solo para pedir $500, $200, esas eran nuestras tarifas. Pero como ellos tienen más interés, podemos pedir $1,000 y más incluso a ellos. para apoyar en este evento. Si nosotros elaboramos un buen plan de trabajo por mes para ellos, así como les gusta, marketing, trabajar con jóvenes, publicidad más detallado, si vendemos mejor nuestro producto, mejor vamos a recibir de ellos. En la empresa Panda Pastor ya da conferencias. La empresa Eva quiere conferencia del pastor. Vamos a dar. Entonces, a pesar de que estaba enojada, a pesar de que pues me llevaron como experimento, tuve que ir, pero salió algo muy bueno. Evangelista, pastora, esto hoy día yo pude ver en La Paz así. Creo que deberíamos preparar esto así. Entonces dijeron, ah, sí, viste, Cintia, fue muy bueno. Así, hermanos, dentro de auspicio, así, aunque no quiero, aunque según mi vista, no creo que resulte, pero veo que Dios trabaja diferente así. Dios también me guía diferente. Pastor Roxopar tiene una promesa, ¿no? En Salmos 2, Salmos capítulo 12, ¿no? ¿Dónde está? Salmos. Salmos capítulo 2. Versículo 8. Pídeme y te daré por herencia las naciones y como posesión tuya los confines de la tierra. La semana que viene nosotros estamos metiendo carta a aduana para recibir más que todo línea blanca en donación y a Dircavi porque necesitamos auto. Entonces, en el caso mío para esta área, Dios me permitió esta promesa. Pastor Andrés me dijo, con el área de auspicio todo se puede conquistar así. Y también evangelizar, o sea, conquistar todo. Entonces, aún mi corazón ve, es difícil, imposible, no se puede, pero cuando voy caminando y avanzando, puedo ver el trabajo de Dios. Hoy día igual veía y tenía gran agradecimiento, así, ¿no? En mi corazón, así pasaba hoy día, ¿no? Y eso les quería compartir, ¿no, hermanos? Cómo Dios me permite aprender la vida de fe, la vida de creencia dentro de la iglesia y aprender a dejar, ¿no? Ya en manos de Dios mi vida y mi área misma, ¿no? Eso quería compartirles, gracias. Sí, muchas gracias. Así cada momento, ¿no? Dios está trabajando, entonces entre ustedes alguien más quisiera testificar. Tenemos uno más, ¿no? Y después vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Sí, pasen. Buenas noches, hermanos. Gracias a Dios también me permite estar en el culto. Y también viendo en este tiempo, ¿no?, cómo Dios está trabajando con los siervos y está abriendo tantas puertas. Yo anteriormente tenía comunión con pastor, ¿no? Y soy encargada del área de voluntarios en La Paz, junto con el hermano Rodrigo. Entonces, pastor me decía, hay una lista de 7,000 jóvenes que en algún momento participaron en el IYF, ¿no? Personas que se inscribieron como voluntarios, participantes. Así que de esa lista hay que llamar uno por uno, me decía, y saber invitar, ¿no? Si quieren aún continuar, si quieren ser partícipes ahora de estos eventos que tenemos. Entonces yo, escuchando al pastor, decía, ay no, está loco el pastor, ¿quién va a estar llamando 7,000 personas, no? Y a cada uno. Y yo le decía, pero pastor, podemos hacer nuevamente, ¿no? Publicidad, buscar nuevos jóvenes, promocionar en redes sociales, hasta en medios de comunicación, porque es un evento muy lindo, ¿no? Grande. Y además va a haber beneficio para los jóvenes, porque van a tener un certificado, ¿no? De voluntarios en un evento internacional, en un evento grande, ¿no? Del Bicentenario y demás. El proyecto del Bicentenario es bien lindo, ¿no, hermanos? Es muy grande, los siervos siempre piensan mucho, ¿no? Muy, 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 abarcan demasiado, ¿no? Para nosotros parece imposible, pero los siervos ven así, ¿no? Entonces, el proyecto se tendría que ya estar trabajando con jóvenes en diferentes áreas y al año, hasta final de año, ¿no? Hasta 2025, pero terminando, pasando el campamento y haciendo hasta fin de año, ¿no? Es un proyecto para trabajar con el IMEI sobre todo, ¿no? En universidades, colegios, así se está planteando un proyecto que ya se ha presentado en el Ministerio de Culturas. Entonces, ahora están, ¿no?, por aprobar, nos están revisando. Entonces, hay otro proyecto también con el Ministerio de Educación. ¿Se imaginan trabajar con el Ministerio de Educación? ¿Cuántos colegios hay a nivel de Bolivia, no? Entonces, son cosas tan grandes que yo veo y parece que los pastores sueñan mucho, ¿no? Entonces, yo miro y digo, ¿cómo se hará, no? La cosa es que el siervo nos dice, haga, vayan así, ¿no? Bueno, yo un poquito acompaño y lo que sí hemos hecho es plantear los proyectos, ¿no? Dios también nos permitió esa gracia, pero ahora viendo cómo cada cosa que se presenta, ¿no? Cada situación, las seminaristas de verdad son como pulpos, ¿no? Ellas trabajan tanto, no solo se encargan de todo lo que son trámites, ¿no? Sino también de hacer todo el papeleo, es demasiado trabajo. Yo mirando a ellas, viendo a los siervos, este tiempo mucho meditaba en mi corazón, ¿no? Dios me dio un área, pero yo solamente me intereso cuando me llaman o cuando me dicen, no, ah, tiene que venir, puede ayudarnos. Y yo, ah, ya, como muchas cosas, regalando una horita o 2 horitas de mi día, ¿no? Así, así ando. Nada más, ¿no? Aunque tengo cargo, ¿no? Pero no me interesa, ¿no? Entonces yo meditaba mucho en mi corazón, ¿por qué vivo así? ¿Por qué si Dios me ha dado la gracia, si Dios nos permite algún conocimiento, nos da alguna herramienta? Porque todo lo que yo hasta ahora he podido lograr en mi vida, solamente así por gracia, ¿no? Definitivamente una persona muy inútil, ¿no? Cuando yo, ahora estamos, ¿no? Hay un grupo de profesionales, hermanas, que podemos estar preparándonos con el IMEI, ¿no? Y ya estamos también haciendo convenio con algunos colegios. Yo viendo el libro, ¿no? Del desarrollo del intelecto, podía darme cuenta, ¿no? En mi corazón. Es bien fácil de entender ese libro, ¿no? Pero la ciencia, la psicología es, uy, o sea, es tan enredado, ¿no? Tan complejo, pero en ese libro es como si se hiciera algo tan blando, tan fácil de digerir, ¿no? Y de entender. Ah, yo veía, ¿no? Mi corazón también, cuán cerrado es para el Evangelio, cuán egoísta es, ¿no? Solo vive para sí mismo, aunque yo vengo, digo, soy hija de Dios, soy salva, tanta gracia hallé. Pero definitivamente mi vida sigue en la carne, ¿no? Pensando para mí misma, pensando qué quiero tener, qué quiero lograr, a dónde quiero llegar con mi profesión, quiero hacer esto. Y segundo está lo demás, ¿no? Yo meditaba mucho en mi corazón y decía, Señor, definitivamente mi vida es una hipocresía. Tú me has salvado, me has hecho sierva tuya, dice, con Cristo estoy crucificada juntamente, ¿no? Ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. Cuando Pastor Shin llegaba, ¿no? Y definitivamente no nos hablaba acerca de Romanos, todo esto. ¿Quién realmente es un salvo, no? ¿Quién realmente es un salvo? Ya no vive para sí, dice, ¿no? Su vida ya no es para sí mismo. Entonces, todo eso yo meditaba y decía, Señor, si tú no me enseñas esta vida, yo no puedo, no sé nada yo. En vano puedo decir, ah, este versículo puedo querer predicar. No, no, no sirve, ¿no? ¿Por qué? Porque mi vida misma solamente tiene un límite, hasta ahí en mi carne, hasta donde puedo, hasta donde quiero, hasta donde me gusta. No me gusta cómo me dice el pastor, haga así, así, así. Ay, no, mejor yo me aparto, que no sé qué harán, cómo harán. Así yo estaba viviendo, ¿no? Por eso un día Dios me daba mucho arrepentimiento en mi corazón. También Dios me fracasó, me permitía el fracaso, ¿no? Pese a que yo sé que si humanamente viviera, puedo hacer muchas cosas, podría ir aquí, allá, podría tal vez como profesional tener éxito, pero Dios no me permite, ¿no? No me permite, me cierra las puertas porque Dios quiere darme algo más grande que simplemente un trabajo, un dinero. ¿Qué es eso? ¿Para Dios eso es su bendición? Yo entendí que no. Si mi corazón realmente es libre, ¿no? Libre de esta carne, del miedo a vivir por mí misma, del miedo a controlar mi casa, mi familia, mi esposo, todo, yo no puedo. ¿Qué puedo hacer yo si Dios no hace por mí? Todo eso yo reflexionaba. Ahora también Dios me permite, ¿no? La hora piadosa también me permite el tener el corazón de agarrar su palabra. Muchas veces yo solamente me proponía, no, esta semana sí voy a leer. Y es necesario, dice, leer, ¿no? Los siervos siempre nos dicen, deben leer la Biblia, escudriña. Entonces yo me sentaba, pero me cansaba al tercer día, ¿no? Y ya no soltaba la Biblia. Y ya a la otra semana una vez así. ¿Por qué? Porque aún estaba en mi carne, ¿no? Mi necesidad solamente, sí tengo que hacer. Pero realmente no había, ¿no?, esa vista espiritual. Entonces, también esta mañana leía este versículo, ¿no?, en Gálatas. En Gálatas 5 podemos leer, ¿no? En el versículo 1 dice, voy a compartir, hermanas: "Estad pues firmes en la libertad con que Cristo nos hizo libres y no estéis otra vez sujetos al yugo de esclavitud". Entonces Dios me mostraba, ¿no? Ahora, ¿cómo soy? ¿Soy libre o soy esclava? Si aún soy esclava, ¿no? Y hacía una analogía de Agar y de Sara, ¿no? Su hijo, el hijo de la fe y el hijo de la esclava. Entonces yo también me podía ver, ¿no? Ya no, ahora ya nosotros ya no somos esclavos, dice. Entonces, ¿por qué yo tengo que vivir con miedo? Miedo de que voy a poder, voy a hacer, tengo dinero, no voy a poder. Ahora si doy mi tiempo para esto, ay, ¿qué rato voy a trabajar? ¿O qué me va a decir mi esposo? ¿O se van a enojar? O sea, tantos tontos miedos que uno tiene, ¿no? Pero solamente creyendo la palabra, escuchando también al siervo, escuchando muchas palabras, yo me estoy ahorrando, ¿no? A veces testifico en la célula que Dios me permite llegar a la célula del hermano, ¿no? A veces no participo de mi célula porque son los sábados, entonces los sábados generalmente acá tenemos reuniones, entonces me voy a la célula del hermano, ¿no? Que de la célula de Villa Fátima, que sea de, ay, no me acuerdo ahorita. Bueno, a esa célula escuchando también podía, ¿no?, entender mi corazón, también escuchando las prédicas, ¿no?, de los pastores. Ahora Dios nos permite, ¿no?, el Facebook, las redes sociales, donde podemos, ¿no?, alimentarnos tanto. Muchas veces yo escucho nomás, ¿no?, como conocimiento, todo puedo escuchar, pero nada funciona en mi corazón si realmente no abro mi corazón, ¿no? No muestro mi maldad al Señor, entonces nada puede, ¿no?, entrar a mi corazón. Por eso, hermanos, yo también ahora puedo disfrutar, ¿no?, de su gracia y esperar que Dios trabaje en mi vida. No sé cómo Él quiere guiarme, solo sé que Dios tiene grandes cosas para mí, ¿no? Por eso yo también ahora digo: "Señor, yo soy feliz, tengo todo, yo soy rica, tengo gozo, tengo mucho trabajo. No importa que nadie venga a mi consultorio, tengo mucho trabajo", ¿no? Entonces, con esa mentalidad quiero vivir, ¿no? Con un corazón. Este es un corazón sano, dice, ¿no?, en el libro del email. ¿Cuál es el corazón? Un corazón enfermo siempre tiene miedo, ¿no? Siempre está preocupado, está pensando, está en su situación. Pero un corazón sano está, ¿no? Vive por la fe, vive viendo lo que no ve aún, lo que no está, no toca, no agarra, no son, ¿no? Creyendo lo que va a venir, ¿no? Por eso también Dios me decía, ¿no? Sed valientes, dice, ¿no?, en su palabra, no tener temor, ¿no?, delante de Dios, porque Él tiene cuidado de vosotros, dice, ¿no? Entonces eso podía entender en este tiempo y agradecer por esta gracia que Dios me está permitiendo. Muchas gracias, hermano. Sí, muchas gracias. Así estamos escuchando, ¿no?, testimonios y también, y ahora también vamos a invitar a los de a Coro Nueva Alegría, ¿no? Ellos van a cantar "El Señor es muy precioso", sí, y digno es el Señor. Cada momento, ¿no?, ellos están cantando también y nosotros también escuchando y recibiendo la palabra, entonces sí o sí Dios va a obrar en nuestra vida, porque Dios es el poderoso, ¿no? Sí, así vamos a invitar. Muchas gracias. Saludos. El Señor es muy precioso, Él es mi felicidad. Su amor no cambia nunca, suyo soy para siempre. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna. precioso, Él es mi consolador. El Señor me guarda siempre, le alabo sin cesar. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, su sonrisa me da paz. El Señor me fortalece en su peregrinación. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en su cruz confío yo. Para ver su santo rostro, dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. Gracias por la cruz, oh Dios, el precio que pagaste por mí, llevando mi pecado allí, sublime amor, tu gracia me salvó. Gracias por tu amor, oh Dios, tus manos clavadas por mí, me has lavado, Señor, conozco tu abrazo y tu perdón. Digno es el Señor, en su trono está. Hoy te coronamos, Rey, y reinas con poder. Altísimo Señor, Jesús, Hijo de Dios, el amado del cielo en la cruz murió. Digno es el Señor, digno es el Señor, digno es el Señor. Gracias por la cruz, oh Dios, el precio que pagaste por mí, llevando mi pecado allí, sublime amor, tu gracia me salvó. Gracias por tu amor, oh Dios, tus manos clavadas por mí, me has lavado, Señor, conozco cielo en la cruz murió. Digno es el Señor, digno es el Señor, digno es el Señor. Sí, muchas gracias. Así hemos escuchado testimonio, también coro Nueva Alegría. Ellos cada momento nos da un corazón, o podemos decir de que refrescando nuestro corazón para que la palabra de Dios pueda trabajar en nuestro corazón, ¿no? Y antes de invitar al evangelista quien nos va a compartir la palabra, evangelista Rubén, entonces vamos a ver por último un video de la Universidad de Corea, ¿no? La Iglesia de Corea ha comprado, entonces viendo también los videos, entonces nosotros también podemos mandar nuestros hijos, ¿no? Para que puedan estudiar muy bien. Si vamos a ver los videos a esta hora, por favor. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 그대의 머릿결 같은 나무 아래로 덜컹이는 기차에 기대어 너에게 편지를 쓴다. 꿈에 보았던 길, 그 길에 서 있네. 설렘과 두려움으로 불안한 행복이지만 우리가 느끼며 바라볼 하늘과 사람들, 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 햇살이 눈부신 곳 그곳으로 가네. 바람에 내 몸 맡기고 그곳으로 가네. 출렁이는 파도에 흔들려도 수평선을 바라보며 햇살이 웃고 있는 곳 그곳으로 가네. 따따라라라라라, 따따라라라라, 따따라라라라, 따라라라라라. 나뭇잎이 손짓하는 곳 그곳으로 가네. 휘파람 불며 걷다가 너를 생각해. 너의 목소리가 그리워도 뒤돌아볼 수는 없지. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 그곳으로 가네. Sí, muchas gracias. Así estamos, ¿no? Hoy también es después del la servicio de, o sea, hoy día es miércoles, ¿no? Entonces después que termine la prédica, vamos a orar dos en dos porque necesitamos recibir mucha gracia y también, sobre todo, ¿no? Cada momento se está preparando, ¿no? El Campamento Mundial 2025. Entonces ahora vamos a invitar al evangelista que nos va a compartir la palabra. Sí, evangelista, por favor. Sí, muchas gracias. Buenas noches. Hermanos. Hermano. Pastor viajan Paraguayman yacharqankichischu? Mana qankuna yachashankichischu? Pastorpis kunan ch'isi tukukunqa, q'ayataq kutirimusan pastorqa. Mask'arisunchis Bibliapi San Juan libruta. Chunka kinsayuq t'aqapi. Kinsa chishranimanta pacha ñawirisaq. Mosoq Testamentopi chunka kinsayuq t'aqapi kinsa chishranimanta pacha ñawirisaq. Chunka iskayniyuq chishraниnkama. Ñawirisun kunan. Jesustaq yacharqa Dios tatanmanta hamusqanta, Diosmanta kutipusqanta, yachallarqataq Dios tukuy atiyta payman qusqanta. Chayrayku cenapi kashaspa sayarirqa. Pata p'achanta urqhukuspataq uj toallata chumpinman warkhuykurqa. Uj ch'illanman yakuta hich'arquspataq yachachisqasninta chakisninta mayllayta qallarirqa. Chumpinpi karqa chay toallawantaq ch'akicherqa. Simón Pedroman qayllaykuqtin Pedro nirqa: Señor, qanchu chakisniyta mayllawanki? Nispa. Jesusta kuticherqa: Kay ruwasqayta mana entiendenkichu, qhipamanraq entiendenki, nispa. Pedrotaq nirqa: Mana hayk'aqpis chakisniyta mayllawankichu, nispa. Jesusta kuticherqa: Manachus mayllasqayki chayqa mana ñuqaqtachu kanki, nispa. Hinapi Simón Pedro nirqa: Hina kaqtinqa ama chakisnillaytachu, makisniyta umaytawan mayllaway, nispa. Chanta Jesús payta nirqa: Pichus mayllasqa kashan, chaypata tukuy cuerpon llimphuña, chakisnillanta mayllana tiyan. Qankunaqa llimphuña kankichej, manapis tukuyniykichejchu. Jesús yacharqa mayqenninkuchus payta hap'ichinan karqa chayta. Chayrayku nirqa: Mana pipis tukuyniykichejchu llimphu kankichej, nispa. Chakisninkuta mayllayta tukuytawan Jesús churakaporqa pata p'achanta chanta ujtawan tiyaykukuspa nirqa: Reparankichejchu imatachus ruwasqayta? Chakisniykichejta mayllaspa, nispa. Qankuna niwankichej, yachankichej Señor, nispa waliqta niwankichej, imaraykuchus chaypuni ñuqa kani. Kaykama ñawirisun. Salvación taripasqaytawan kanpis tukuy ima ñuqapaq mosoq karqa. Guía hap'i, consultana, chantapis sonqoyta kichari, rimari. Ñuqapaq mosoq karqa chay, mana ñuqa hayk'aq chayta ruwarqanichu. Kay pachapiqa niraq salvo kasaspa ñuqaypata kapuwarqa uj t'ukuyniy. Mana pipis ñuqata k'amiwanmanchu, nispa. Mana ñuqa saqisaqchu ñuqata k'aminawankutaqa, nispa. Mana ñuqa saqikusaqchu naq kani, hina t'ukuriq kani. Pero pichus K'amisuj mana allinta chayqa ñuqa chay rato sayarkani. Ni tataypis ni mamaypis k'amiwanchu, qampitaq kanki ñuqata k'aminawaykipaq nej kani. Hina lluqsiq sunquymantaqa. Qankunamanta mana hinachu chayqapunchari? Qankuna k'amichikullaqchu kankichis? Hinata ñuqaqa maqanakuq kani. Ni tataypis hina k'amiwaqchu, qampitaq kanki hinata k'aminawaykipaq nej kani. Iglesiapiri vaginachu tukuy k'amisunku, k'amisunanku tiyan. Ñawpaqta mana ñuqa entiende atirqanichu kaytaqa. Tiempo pasasqanwan mana ñuqaqa kayta arinillaqchu kani, mana chayqa ñuqa qhawarqani kayqa chay imaynata nisunman chay pichus qanta k'amisunanqa necesario kasqanta yacharqani. Mana chayqa obligacionchu kashan kanpis ni chayqa uj necesidad. Chayrayku uj p'unchay pastor parlasarqa plantasmanta, plantasqa plantaspis k'amisqa kanku nispa, imaynatataq plantasta k'aminkuri nispa nirqani, ñuqa chaypi yuyarikurqani Caranavipi kasaqtiy uj panayninchis nej seq'onanchis tiyan uj plantataqa sumaq poqoynin kananpaq nispa, ñuqaqa aja nej kani hinachu nispa. Chayta chay qurata seq'oytawan watanpaq imayna qurqa sumaq poqoriq. Kanman plantaspis uyarinku, nigrin tiyan plantaspata, challwaspatapis nigrin tiyan. Chay challwasqa mana uyarispa hinanku, pero paykunata nigrin tiyan. Señorninpaq nigrin tiyan, Señorninqa Jesucristo paykunaqtapis. Uj p'unchay pastor Pedro pescasarqa, Pedroqa challwasharqa chaypi, chaymanta payqa chaywan kawsakuq. Uj p'unchay Jesucristo ordenta qurqa chay challwasman, ni ujpis yaykunkichischu chay ch'ipanman nispa. Pedroqa chunka phani tutaymanta pacha payqa challwaykachasarqa, ujtawan uj paqarininpi sut'iyayta ch'ipanta chuqallarqataq mapuni uj challwatapis sap'iyatarqachu. Hinata payqa sut'iyasarqaña, payqa hap'irqachu manachu challwasta, mana challwasta hap'iyatarqachu. Pitaq chayta ruwarqa, pitaq chay ordenta qurqa? Jesucristo. Qhawachinawanchispaq Jesuspaq obranta Pedro niqta. Chanta Pedro ni yachanchu kanpis ni cuentatapis qukunchu Jesús chay pacto ruwasqanta challwaswan. Pedroqa decepcionakun, imataq kayqa kunan fracasani nispa, imatataq wasiyman apasaq nispa, warmi mañawanqa imataq qusaq nispa, payqa fracasasqa kasarqa. Hina decepcionasqa kasarqa. Hinallamanta Jesús chayman chayaspa nirqa Pedrota, astawan chawpiman ch'ipaykita chuqay nispa, tukuy tutantin ñuqaqa chawpiman chuqani costadoman haqayniyman matikunchu Señor nispa nirqa. Jesusqa yachan pay ordenta qurqa challwasman mana hap'ichikunankupaq, Pedro qanqa chay ch'ipata chuqallay nispa. Entonces Pedrotaq nisqaykiman hina kay ch'ipata wataqman chuqasaq nispa nirqa, pero Jesús challwasta nirqa kunan tukuy chayman yaykuychis nispa. Jesús mana challwa kanchu tukuy tutantin challwa hap'iy munasani nispa. Kunan qhawasun nispa Jesús nirqa. Kunanqa ch'ipaykita aysay nispa, aysaspa aysaspa ch'ipanta nicha challwachu kaman llasa kasan nispa, imamantachus hap'iykukun nispa nisarqa. Hinallamanta payqa chay chhika challwasta qhawarqa. Hinachu manachu? Hina. Uj p'unchay Jesús discipulosnin chaypi chay qochapi kasarqanku, chanta haku chimpaman nirqanku. Hinallamanta Jesús puñurpayarqa. Chay Nave ukhupi puñurpayarqa. Pay chaypi discípulos navegasarqanku hinallamanta uj tempestad hamun. Hinallamanta qocha sayarirqa. Mana pasay atisunchu nispa nirqanku. Manchay hatunmantapuni chay qocha sayarirqa. Chay olaqa chay barcota casi yaku ukhuman churaykurqa. Chiqapunchari? Jesús imayna chaypi kasarqa? Puñusarqa. Imaynata pay puñuy atinmari? Chay boteqa kuyuykachasarqa. Ñuqaqa nini Jesús paycha puñuq churakun nispa. Jesucristo yacharqa. A ver, kunan imata ruwanqanku kamachisniy nispa. Uj águila hina imaynatachus yachachin chilwisninta pescanankupaq kikillantata Jesucristo discipulosninta yachachiy munarqa. Imata ruwanqanku hina kaypi nispa payqa tukurirqa. Imata paykuna ruwarqanku? Jesús suyasqanta ruwarqanku. Paykuna ruwanqanku imaynatachus kaymanta salvakunankuta. Hinata paykuna ruwarqanku. Jesús yacharqa imatachus ruwanankuta, payqa qhawasarqa paykunata. Kay kamachisniyqa hina ruwanku. Imapaq ñuqa kaypi kaniri nispa nirqa. Sunqunkuqa karupi kasan ñuqamanta. Ñuqawan kaspa hinanku, ñuqawan khuska purispa hinanku, pero mana confianzankachu ñuqapi nispa Jesús tukurirqa. Ñuqata Señor nisawanku kanpis, Maestro nisawanku hinapis, ñuqa paykunapaq runa masillan kani nispa Jesús nirqa. Hinallamanta chay barcoqa yaku ukhuman yaykuykusarqa, chaypi discípulos recién yuyarikurqanku Jesusmanta. Pero Jesús kaypi kasan nispa. Chay llakiykunas, phutiykunas ñuqanchista sipisawanchikña, chaypi recién qhaparikunchis Diosmanta. Imaraykutaq discipulosnin ñak'ayta chaypi kasarqaku? Jesús imata ruwasaqku qanqa Diospaq churin kanki, qan sayachiy atinki nispa. Imaraykutaq paykuna mana riqsinarqankuchu? Paykuna t'ukurirqanku kaymanta lluqsisun nispa. Ma atirqankuchu pasarpayayta. Hinapi paykunaqa chay barco yaykuykusaqtiña Jesús yakuman yaykuykusayku nispa. Chaypi Jesucristo iskay palabrallata nirqa. Ch'inmanta kay tempestad nirqa. Chay tempestadtaq hinallamanta chayqa allinyapurqa. Chay Bibliapi kasan. Chayqa uj willay suyanapaqchu kasan? Kay cuentoqa kusikunanchikpaqchu? Chayqa hinachu karqa manachu? Chayqa hina karqa. Kunan Jesús uyarisawanchis, Dios uyarisawanchis, imatachus kunan parlasanchis chayta, chayqa chiqapuni karqa. Mana chayqa uj rikch'anachinachu karqa, mana chayqa Jesucristo tempestadta ima uyarichirqa, tempestad ningriyuq karqa. Chaypi discipulosnin kasanku, kunanqa paykunataqa yakuman yaykuchiyman nispa, pero hinallamanta Jesús sayariqtin, chaypi chay olaqa uyarirqa. Jesús iskay palabrallata nirqa, chay olastaq uyarirqanku. Kayqa sumaqmantapuni kasan chiqapunchari. Chay qochamanta olaspis nigriyuq Diosta uyarinankupaq. Dios nin pitaq ñuqanchis kanchis, pitaq ñuqanchis kanchis mana Diospaq palabranta uyarinanchispaqri? Burrupis yachan maymanchus kutirinanta dueñonpaqman corralninman kutirinanta yachan. Qankunari descarriados kankichis, chinkasqa kasankichis, mana ñanniykichis riqsinkichistu, hinata Diosqa k'amiwanchis. Uj p'unchay ñuqa t'ukurirqani. Pedroqa payqa sumaq riqsisqa karqa. Chay kamachiqa sumaq riqsisqa karqa. Payqa torpe karqa kanpis, pantaq, mana cuenta payqa chayta allinyachiq. Wakin kuti allin ruwaq, sunqunpis hatunyaq, pata hanaq pachakama sunqun chayaq. Jesús chayta qhawaspa uraykuchiq. Ñawpaqta nirqa, kayqa Dios nisunki qanta nispa, ari nispa, ñuqa espiritual kani nispa. Ujnin kaj p'unchaypi supayqa supay karunchakuy nispa. Jinata Jesús nerqa Pedrotaqa. Discipulosnin chayta uyarispa asikorqanku kanpis, qanqa supay kanki nispa. Paykuna ukhupipis karqa envidia. Chay discipulospipis karqa uj kaj kay, allin kaj kay karqa. Chayqa runasqa chayta munanchis kananta wajnejman o qhepapichu kayta munankichis. Ñuqaqa iskaynej lugarpipuni kaj kani. Colegiopi, universidadpi, iskay kaj lugarpi kaj kani. Imayta qankuna chayta qhawarinkichis k'acha kaspinani. Iskay kaj lugarpi qhepamanta karqani. Pachachkama karqa chayqa ñuqa ima yupana karqani 98. Chay discípulos ukhupipis Pedro chay caracterniyuq karqa, payqa kuraqpuni kayta munarqa ujkunamanta. Qan Juan nispa, ah waynukito, qan waynallaraq kanki nispa. Qanri Lucas, ah payqa médico para mana paywan competiy atirichu, pero kikillantaq nispa. Pedro hina karqa. Chantapis payqa uj p'unchay rirqa, maestro ñuqa qanta qhawasqayki nispa. Uj p'unchay Jesuswan comparakurqa. Jesusta qhawaspa kay maqt'aqa 12 chay warmitaq 10 tatan hina kani kay waynaqta nispa. Ñuqa payta qhawanay tiyan. Paypata tiyan palabran, feynin tiyan, paypata atiynin tiyan sanuyachinawanpaq nispa. Chantapis atiynin tiyan sacerdotesta, fariseosta ch'inyachinanpaq nispa. Hina karqa Pedroqa. Jesucristo chay maypis kashan chaymanta pacha yachawachis ñuqa pichus kasqayta, ñuqa Dios kani nispa. Ñuqa Diospaq churin kani nispa. Qanqa astawan allin ñuqamantachu kanki, pitaq kayta waqaychawayta atin? Qanchu tataychu? Tatay waqaychayta atisunkichis. Pero qankuna sunquykichisqa ñuqa kay waynukituta qhawanay tiyan hatun atiyniyuq nispa. Diospaq siervo nispa qhawaq kani. Hina karqa Pedroqa. Uj p'unchay Jesucristo graciasta qospa munarqa thaniyachiyta ujnin kaj familianta. Pitas thaniyachiy munarqa? Suegranta, Pedro suegranta. Suegran q'oñi onqoywan kasarqa. Jesús chayta qhawaspa, suegranta qhawaspa, Pedropis llakisqa kasarqa. Pedro kuraj kasqanrayku mana niyta atinchu sa maestro sanuyachipuway nispa, paypata orgullun karqa. Ñuqa suegrayta hampispa thaniyachisaq nispa. Pero Jesús yacharqaña agradecimiento nejta, munaynin nejta, uj p'unchay nerqa, uj p'unchay k'amerqa chay q'oñi onqoyta, chay Pedro suegranpi kasarqa. Chay q'oñi onqoy uyarerqachu manachu? Uyarerqa. Chay fiebreqa saqerpayasqa nin. Chay ñuqata t'ukurichiwan tukuy chaykunamanta Diospaq palabraj ñawpaqinpi manchachikunku. Qankunapis hinata k'amiyatinkichis chay q'oñi onqoytaqa. Tata qosaykichus, waway turay wawaykichus, ususuykichus onqosqa k'aminaykis tiyan, mana onqosqachu kasanki, qanqa sanuña kanki nispa. Chay fiebre onqoyqa saqenqachu manachu saqerparinqa. Uj p'unchay Jesús k'amerqa uj suchu runata sayariy nispa nerqa. Phullukita uqharitawan ripuy nispa, hina k'amerqa. Chay suchu runaqa 38 watataña hina kasani señor nispa. Y kay rimaytaq ñuqata nisawan sayariy nispa, ni pipis ñuqata hina k'amiwarqachu. Tukuypis khuyaqawaq kanku ay nispa. Pero kay runari kanchu alman manachu? Pitaq kay kashan? Jesús. Mana ñuqanchispas ruwayninchiswanqa mana Jesuswan kikinyanchu. Jesusqa mana sentimentachu. Jesusqa tatallanpi creen, Diospa palabranpi mana creenchu ima situacionpipis. Mana creenchu supaypiqa, mana pay supaypa ch'awkiyasqanpi creenchu, mana unquykunapi creenchu. Imataq kay unquy nispa. Kay unquyqa hamun ñuqa q'uñi unquy kani nispachu? Qanqa allillamanta kay nispa. Chay fiebre unquyta lluqsiy sueraq wasinmanta nispa. Imaynata unquyniyki? Imayna sutikunki? Ñuqa suchu runa kani nispa. Chay suchu runa kay kamallakunaqa. Qanqa kay runata manchayta k'aminki. Sayariy runa nispa ñuqa sayarichirqani. Hinata Jesús sayarichirqa, chay unquypis hinata ripun. Hinata Dios llank'an wawqi masis. Qankunapis, qankunatapis tiyan palabraqa. Kapusunkichis salvación. Atinkichis orayta huk unqusqa niqta. K'amiy atinkichis ima unquytapis. Señor Jesucristo sutinpi. Pero sutiykipi qanqa predicarayki ma uyariwanqachu nispa. Huk p'unchay Pedroqa experimentarqa. Payqa hermosa niq chay puententa pasarpayasarqa. Chaypi huk suchu runa kasharqa. Limosnata mañakuspa. Sapa p'unchay limosnata mañaq, pero huk p'unchay qhawarqa. Hinallamanta nirqa mana qullqi kanchu ni quriypis. Imachus kapuwan chayta qusqayki nispa. Señor Jesucristo sutinpi sayariy nispa. Hinata Pedro parlarqa. Chay mendigota parlarqa. Ñuqa chayta uyarispa huk testimoniota uyarirqani. Huk p'unchay huk ministro munarqa experimentayta. Qayllaykurqa huk cocoman. Kikillantas Pedro hina parlayta munarqa. Chaypi yuyarikurqa Bibliapi kikin kayqa nispa. Imata rurarqa Pedro? Payqa kallpachakuspa feyninwan hinata payqa chay maqanakuman chimpaykurqa. Masi mana quri kachu sayarirqachu manachu? Mana sayarinchu nin. Chayrayku imaraykutaq pay mana sayarirqachu? Sunqunpi kasqanta pitaq yachanman chayta? Pitaq Pedro kikin kayta atinri? Ni pipis kayta atinchu. Dios nisina payta saqinchu. Mana sayarinchu, decepcionakurqa. Mana Diospa palabran ñuqawan funcionanchu nispa nirqa. Señor Jesuspaq sutinpi Jesucristo kikinpuni kashan. Chay ratupi mana atikunchu. Imata ruwashan mana fut'anqa chayri nispa. Señorpa ñawpaqenkuna p'enqaypi kasaq nispa. Hinamanta tukuy Jesucristoqa astawan patapi kashan tukuymanta. Jesús atipan tukuymanta. Pitawan pay atiparqa, huchasta atiparqa. Jesucristoqa funt'an q'alata pampachan huchastaqa. Bibliapi ñawirisun hukniqpi. Huk Pedro librota mask'arisun tawa t'aqapi huk ch'isiyayninpi. Munasqa hermanosniy, pi runallapis Diospaj yachasqan kasqanta nejtenqa, ama chayta creellaychejchu, mana chayqa reparaychej yachanapeqa Diosmantachus kanku manachus chayta. Kay ñawpaj hucha astawan hatunchu kay huchasmanta kay pachamanta, mana Jesucristo tukuchan tukuy huchasta, tukuy ima hucha hina qhawasqa kajqa mana atipay atinchu Jesús. Señor Jesús llawanin atiniyoj. Llawaninqa mana kay hallp'amantachu, mana chayqa hanaq pachamanta. Challwaspis manchachikuq kanku, chay qochapis chay olan uraykurqa, fiebrepis chinkarerqa. Imaynamantataq matukuchanmanchu huchata? Chay misionin karqa ñawpaq nataqa. Chaypi mana huchatachu atipana karqa, mana chay qochatachu ch'inkayninan karqa. Paypaq ruwaynin mayqanta karqa? Huchasta tukuchanan karqa. Tukuchanchu manachu? Pero chay fiebre mana atiniyuq chayqa, chay olapis mana atiniyuq. Imaynamantataq Señor Jesucristo llawanin mana atiniyuq kamari? Hucha ñawpaqinpi chayqatapuni huchastaqa atipan wañuchin. Imaynata pay atiparqa? Hatun espadanchu karqa? Chay urmakuspa pakaynita churapusqaykichikmi. Imaynamanta atipay atinmari? Kayqa uj misterio karqa. Hinamanta atipan huchataqa. Huchata wañusani wañusani nispa, kay Diospaq churin nispa, mana ángeles ninpis kanchu ni tatanpis salvajamunchu nispa. Hinata wañuyqa qhawarqa. Jesús patapiña huchaqa karqa. Payqa creerqa chaypi kasqanta. Jesús tiempota sino piensani nispa nirqa. Imaynamanta ch'in pampaq wasiman riyta munarqani. Chaypi seq'osqa thoqasqa karqani. Chantapis cruzta q'ipirichinku. Chay wañusqa uñas hina ñak'ayta ñak'ayta imaraykutaq Diospaq wawan hinata ruwanmari? Supayqa hinata ch'awkiyan, ni tataykipis salvayta atisunkichu nispa. Pitaq kashan ladoykipi? Chinkasqa sapayki kasanki nispa. Jesucristo ukhutapis nirqa. Hinachu kanman Tata Dios niy, Tata Señor niy, qanqa chuqawankichu nispa. Tata tata nispa, imaraykutaq saqerparawinki nispa. Hinata Dios payman pararqa, chantapis nirqa tukuy atipay atipanaykipaq pisillaña kashan nispa. Chay gloriata recompensata hap'inaykichispaq. Recompensa kay pachaq yuyasnin. Hinata muchurispa muchurispa chay dolortaqa imapaq tukuy huchasniyki llimphuchasqa kanankupaq hinapi manaña aguantay atinchu espíritu cuerpo ukhupi. Tukusqaña nispa nirqa, tukusqaña tukukuña tukuymata. Tatay munayniykiman hina imatachus kachawarqanki hunt'achiy munani. Hinapiqa pay wañupun. Niraq wañusaqtin tukusqaña hunt'asqaña nirqa. Huchasniyta pampachani mikhunaypis tiyan nispa nirqa. Chayta piya paykachari? Juchasniwan payqa juchasman jaywasqa karqa. Mana payqa pierderqachu, mana chayqa ganarqa. Amén. Payqa jinaman qolqe ganakuyta qallarerqa. Gracias qoni. Chay ñak'ariy astawan mana allinchu martirmantapis. Jesusqa muchurerqa. Imapaj muchurerqa? Sonqonchis llimphu kananpaj. Amén. Chay karqa Diospaj glorian. Kaypi apóstol Pablo nin, qankunapis chay armadurata chukuykuychis. Jesucristo kunan kawsashan. Kunan ñuqa testificasani, justificakusani. Qan creenki chaypi chayqa chay cheqapuni kasan. Ñuqa ñak'arisqa karqani, cruzman apasqa karqani, qhawariy chay khiska cocinata. Jesusqa nirqan ñuqa cheqatapuni kay huchata pampachaniña. Qankuna chaypi crenkichischu? Amén. Diospaj churin cheqa kaj, santo cheqa kaj. Fe nejta reinoman yaykunapaj hina kanqa. Kayqa sumaqmatapuni kasan. Ñuqanchis chayllapi suyananchis tiyan, a veces ninqa tukuyma fracasan, mana allinchu lluqsin. Pero kay salvacionqa mana fracasanchu, cheqapuni kayqa. Kunan ch'isi compartir munarqani San Juanmanta. Kutirisun imamanta parlasharqanchis? San Juan 13 t'aqapi. Tawa chijllayninpi. Chayrayku cenapi kashaspa sayarerqa, pata p'achanta urqukuspataq uj toallata chumpiman warkhuykukorqa. Kaypi cenasarqa nin, sapa sukhayaypi kinsa tawa phisqa phanipi payqa cenaj kamachisninwan. Chay phaniman chay k'acha karqa, imaraykuchus tukuy p'unchayninpi Jesusqa purej, lomasta mayusta purej. Phisqa paykuna horallata qhawaj kanku, kinsa phanillaraj nispa, tawa phanillaraj nispa, phisqa phanillaraj nispa, chayrayku cena chayamuj. Cenaqa sumaq, cenaqa manchay k'acha seminariopiqa. Discipulospis cenata suyaj kanku, chay mikhunaqa misk'i nispa. Chay cena phaniqa suyasqa karqa. Imata mikhunqanku? T'antata, vinuta, wakin kuti t'antallata, wakin kuti vinullata, imatachus mikhunku ma yachanichu. Pescado challwa, calditutachus, ima caldo kamarqa? Cordero caldituchus. Chaypi cenaytawan Jesusqa ñawpaqta saykun. Kamachisninqa mikhusanku, pero Jesusqa sayarirqaña. Haqay imata haqaypis ruwasan nispa. Puñunqachu imata ruwanqa? Payqa pata p'achanta urqhukusan, imata ruwasan nispa nirqanku. Payqa uj bateata uqharirqa, chaypi yakuta churarqa, imata ruwasan nispa. Hinallamanta Jesusqa discipulosninman hamurqa, chaypi chukusqa kasharqanku. Chaypi 12 chukuq kanku. Ujnika discipulonta chaypi chakisninta mayllayta qarirqa. Chay bateata churaykuytawan chakisninta mayllarqa. Imayna kankuma karqa paykuna? P'enqaypi kasharqanku. Runaspaj cuerponpiqa mayqen imataq ch'illichakun astawan? Chaki ch'illichakun. Ñuqanchisqa abarcawan, zapatowan, chinelawan purinchis. Pero chay abarcaqa khuchi kasan, ch'ichi. Tukuy imata sarun. Y mana zapatoyoj kawaj chayqa imana chakiyki kamani? Purispa imaynatataq sudanima chakinejta, axilanejta, makinejta, tukuy ima mana allin cuerpomanta lluqsin chayqa normal kasan lluqsinan tiyan, mana lluqsin chay kallu chakashan manaña lluqsinchu. Lluqsinan tiyan chayqa, chay toxinas cuerpo ukhupi kashan chayqa lluqsinan tiyan, ujnejta lluqsinan tiyan. Wakin kuti miyaynejtapis lluqsin, sudornejtapis lluqsin, chakisnejtapis lluqsin. Jaqay tiempopiri abarcanwan q'ala polvowan junt'asqa q'ala sudasqa chakipis q'aparin. Chay kamachisnin jina kasarqanku. Chaypi Jesús mayllayta qallarispa ñuqa t'ukuriq kani p'inqakurqankucha, pero imata paykuna ruwankuman karqa? Iskay kajqa ayqiytaña munan. Ama ayqiychu, imata ruwashanki nispacha nerqa, chakisninta mayllaspa paykuna p'inqasqa kasarqanku. Jesucristo cenapi chay q'apayta imaynatachus aguantarqa, q'aya jamusaqku sumaq mayllasqetas nispacha, hinatacha wakinkuna t'ukurisarqanku. Hina ujmanta uj payqa mayllayta qallarerqa, ni pi entiendeyta aterqachu imaraykuchus Jesús hina ruwasqanta. Chayqa p'inqay karqa, imaynatataq yachachiq Señorninchis hinata mayllawasunman chakisninchista nispacha ninakurqanku. Q'ayamantapacha sumaq mayllasqa jamusaq nispacha nirqa. Mana hina p'inqayman maestronchista churasunmanchu nispacha ujmanta uj mayllarqa. Payma mayman chayarqa? Pedroq paqman chayarqa. Pedrotaqri rakhu hatunkaray karqa, chantapis manchayta sudaq. Hinallamanta Pedro nerqa, imata nerqa? Suqta chiqllayninpi Simón Pedroman qayllaykuqtin Pedro nerqa, Señor, qanchu chakisniyta mayllawanki? Nispa. Señor, qanchu chakisniyta mayllawanki? Nispa. Ñuqa mayllakusaq, Señor, nispa, hatuchis kanpis chakisniyqa mana mayllayta atinkichu nispacha nerqa. Chantapis q'apasan nispa, Señor, mana mayllawankichu chakisniytaqa nispa. Señor Jesucristo imaynata kuticherqa? Qanchis chiqllaynipi nin. Jesustaq kuticherqa, kay ruwasqayta mana entiendenkichu. Mana mayllankichu. Kay chakisniyki mayllaspa ñuqa yachachiyta munaykichis, qanma entiendenkichu nispa. Qhipamanraq entiendenki nispa nerqa. Pedrotaq nerqa, mana hayk'aqpis chakisniyta mayllawankichu nispa. Mana, manapuni, manapuni nispa, mana hukutay urqukusaqchu nispa nerqa. Mana munarqachu chakisninta mayllachikuyta. Nichus p'inqaypi kayta munarqa, nichus munarqa chakin q'apasqanta mana muskhichiy munarqachu, mana, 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 Señorníy nispa. Hinata Pedroqa nerqa. Jesustaq kuticherqa. Pusaq chiqllayninpi nin. Pedrotaq nerqa, mana hayk'aqpis chakisniyta mayllawankichu nispa. Jesustaq kuticherqa, manachus mayllasqayki chayqa, mana ñuqaqtachu kanki nispa. Manachus mayllasqayki chayqa, mana ñuqaqtachu kanki nispa nerqa. Mana, Señorníy nispa, pero kunan sukhayaykusaña, ch'isiyaykusaña ñuqa chanta mayllakusaq nispa nerqa. Manachus kunan mayllasqayki chayqa, ma imapis qhawanaykichu tiyan ñuqaykuwanqa nispa. Mana riqsisqa hinalla kanki, mana ñuqaqtachu kanki nispa nerqa. Chayta mana Pedroqa munarqachu, hinallamanta Pedroqa hinapi Simón Pedro nerqa, hina kajtinqa ama chakisnillaytachu, makisniyta umaytawan mayllawan nispa. Pero Jesusqa nin chakisnillaykita nispa nerqa. Pedroqa hinata reaccionarqa. A veces nin p'enqaypi jina nerqa. Señor ama chakisnillaytachu nerqa, chantapis chuschayta ima, umayta ima, uyaytapis nispa nerqa. Mana Pedro ayllamanta kay chakisnillaykita mayllanay tiyan, tukuy cuerpoyki llimphuña nispa nerqa. Entonces mayllaway Señor nispa. Hinata mayllachikorqa chakisninta. Mana entenderqachu. Tukuy imaraykutas imata yachachej Señor imata mayllawanchis nispa. Chayqa mana pisipaqchu kasarqa, mana chayqa paykunata yachachisarqa. Ima niyta munan chaki mayllayri? Chaki mayllay niyta munan comunión kananta. Chaki mayllay niyta munan uchikan k'amiyta hap'ina. Chayrayku necesario. Chayrayku kana tiyan chay yaku, chay bateapi yakuqa Diospaj palabra. Imataq astawan khuchichakun cuerponchikmanta? Chakis. Imataq khuchichakun? Espiritualmente parlaspa sonqonchispis khuchichakun, sonqonchispaj chakin khuchichakun. Imaypi dibujasqa kasan uj sonqo chakistiyuq. Sonqopi khuchichakun t'ukuykunaswan, desesperanzawan, mana creey atinawan, chantapis rimanaswan junt'aykun, hina khuchichakun. Imaynatataq uj kayta pichayta atinmari? Discipulosqa llimphuña karqanku, salvosña karqanku. Paykunata yachachisan comunión kapunanpaq, paykunawan sonqonkuta mayllanankupaq, mana huchas pampachasqa kananpaqchu, mana chayqa salvo kasqaytawan sonqoqa khuchichakun. Hinallamanta transgresión ima hina tiyan, chaywan tiyan, mana willanchu pimanpis. Ima niyta munan sonqoyku chakin khuchichasqa kasqanta, chayta niy munan. Mana munanchu mayllayta Pedro hina ñuqanchis, Pedro hina kanchis. Kayta pakasaq, mana kayta pipis yachanchu, mana pimanpis nisaqchu nispa. Uj semana pasarpayan, uj killa pasarpayan. Imayna kashan chay chaki? Mayllanan tiyan usqhayta. Mana pipis kayta yachanchu, mana imatapis nisaqchu nispa. Pedro hina mana mayllawankichu ni hayk'aqpis nispa. Imata nerqa Jesús? Nichus mayllasqayki chayqa, qan ni imapis qhawanaykichu tiyan ñuqawanqa, mana ñuqaqtachu kanki nispa. Nichus k'anchaypi kashanki chayqa, nichus sonqoyki ch'uwa kashan chayqa, mana imapis qhawanaykichu tiyan ñuqawan. Ofrendasaq $10,000, $10,000 chayqa, orasaq, ayunasaq chayqa, predicasaq kay evangeliota. Mana comunioniyki kanqachu ñuqawan chayqa, predicashanki kanpis, pero nimapis ñuqawan qhawanaykichu tiyan. Chay kashan. Sacerdotesqa chay santísimo lugarman yaykunankupaq, ñawpaqta paykunaqa huchasninkuta pampachananku karqa. Chantapis sacrificio ruwaspa paykuna khuchichakunku. Maynaqta paykuna khuchichakunku? Chakisninkuta, uyasninkuta, makisninkuta. Tukuy cuerpokunkutaq pakasqa kashan. Ni chakin, ni makin, ni uyan p'ampasqachu. Chay santísimo lugarman yaykunankupaq, llawarta ch'aqchunankupaq chay propiciatorio niqpi, paykuna ñawpaqta pasananku karqa maynaqpichus kashan chay wiñay kawsay bronce nisqa. Chay bronce fuentepi, niraq chay fuente kasaqtin chaypi altarmanta altar chaypi kasan. Chaypi ñak'irispa chaypi usphaswan q'alata ch'ichakuq kanku. Chantapis runa masniyki niqta chay santísimo lugar kama llawar chayananpaq mana hinatachu yaykuy atinchu. Chayrayku paykuna niqta, paykuna chay broncemanta fuente niqta pasananku karqa. Chaypi yaku kashan, chaypi mayllakunanku tiyan chakisninkuta, makinkuta, chakisninkuta ima. Chaymanta hinamanta chaypi sudarisanku chay imayna kanqa paykunamanta, ima kanqa wañunku. Dios nin qanqa mayaykuy atinkichu nispa niraj yaykusajtiyki chay sacerdotetaqa wañuchinku. Ñuqanchispi chay propitariopi chayman chayananchiskama chayta llawar t'aqananchiskama kay evangeliota predicanapaj sumaqmantapuni kasan sunqunchisqa comunionpi kanan tiyan ujlla kanan tiyan llimphuña kashan jinapis tiyan manchitas creencia kawsaynikipi justo kaspa tiyan manchas chayta mayllana tiyan imaynata mayllana tiyan Diospaj palabranwan kuna mask'arisunchis iskay kaq uj kaq Timoteo libruta phisqa uj kaq Timoteo libruta phisqa t'aqapi uj chislayninpi kaypi mayllanamanta parlashallantaj kay uchillaynipi nin kurajniyki runata ama k'aminkichu astawanqa tataykita hina parlapayaykuy ancianostaqa k'aminankuchu tiyan manachu k'amiyqa kashan k'amiy o parlaykunachu tiyan parlananku tiyan kuraj runataqa mana palabrawan k'aminku chay gustanchu manachu mana gustanchu imaynatataq k'aminkuri Diospaj palabranwan k'aminku chayrayku Dios yachacherqa Timoteota Timoteoqa wayna siervo karqa 17 watayuq payqa evangelista hinaña karqa wayna chantapis kuraj runas sacerdotes karqa kay waynitachu apaykachawasun nispa qhawaj kanku imata kay waynita yachan nispa qhawaj kanku Pablotaq yachacherqa ama k'amiychu nispa astawanpis parlapayaykuy nispa nirqa palabrawan ñuqa wakinkuta uyariq kani ñuqa kurajña kani ama hina parlawankichu nispa mayk'aj uj reacciona hinata k'aminkichis chay recién hinata reacciona palabra kashaqtin ancianopis kachun kurajpis kachun palabra niqpi mana hina saritachu mana kaypi niyta munanchu kay canasta respetapuway nispa mana hinatachu niyta munan chantapis iglesia ukhupi kallantaq k'amiykunas ñawpaqta mask'asunchis uchikanta ñawirisun kayta avanzanapaj kurajniyki runataqa ama k'amiychu astawanqa tataykita hina parlapayaykuy waynastapis wawqisniykita hina chaywan tataykiman gustanchu hina tiyanaykita kikillantaq uj kuraj kaq wawqi hinata tiyaspa mana hinata allin tiyashan chayqa palabrawan k'aminanchis tiyan astawan waynukusta waynas kuraj mamasta paykunastaqa ama tocaychu amen kurajkunasta mamaykichista hina nin kurajkunata sipaskunastari saqey kawsanankuta kawsayninkuta nispa munayninkuman hina tiyanankuta saqey ñawusninkuman hina kawsayta saqey nispa may hinatachu kaypi nisan sipaskunata panaynikichista hina k'amiychis nisan kaypi lluqsisan k'amina intervención chay niyta munan chakis mayllayqa sunqu chakis mayllay mana gustasunkichis kayqa chay mana imapis qhawanaykichu tiyan ñuqawan nin Diosqa kuna mask'arillasuntaq Bibliapi uskaj Reyes libruta mask'arisun uj Uj Reyes librota 16 t'aqapi qhawarisun. Kaypi uj reyqa k'amisqa uj mamata. Chunka pisqayuq t'aqapi 13 chijyaninta ñawirisaq. Ajinallatataq hatun maman Maacatapis manaña reina nisqa kananta saqirqachu. K'ullumanta Aserata lantita ruwachisqanrayku. Asaqa chay lantita phirispa Cedrón wayq'opi ruphaykucherqa. Imatataq ruwarqa kaypiri? Tatan David kikin kay suyumanta sodomitasta tukuy lantista tatanku ruwasqanta qhechusqa. Chantapis maman Maacata mana saqisqachu reina kananta uj lanti ruwasqanrayku. Ñawpa reykuna ma imatapis nisqankuchu. Mamanta tatanpis nimata nirqachu warmintaqa. Asap tatan wañupusqamanta wawan yaykurqa rey Asa kashan payqa. Chay rey Asaqa churin kasan. Churi kaspa payqa qhawaspa imaynatachus maman corrompisqa kasharqa llaqtakuna sunqunkuta waqnaman pusapacharayku payta k'amirqa. Imaynamanta qan hina sunquta waqnaman apayta atinkiri? Qanqa mana reina kawaqñachu nispa. Mamay kanki kanpis pero uj llaqta warmi hinalla kanayki tiyan nispa. Mana reinapaqñachu kanki pero qan chay tituluwan qhipakunki. Chantapis ñanniyki sunquyki mana Diosman chiqanchu kasan nispa. Imaynatataq chay lantita qanqa adorawaqri? Kay runa masi llaqtakunata sunqunta waqniqman pusaspa nispa mamanta k'amirqa. Imarayku k'amiwanki ñuqa reina kani nispa nirqa. Manaña qanqa reinachu kanki nispa nirqa. Manchayta k'amirqa. Mamanta phiñasqa imata ruway munarqa? Mana kunanqa reinañachu kanki, kunan pacha chay lantita p'akiy nispa nirqa. Chantataq nirqa mamay uj panayninchistawan kunanqa. Gustanchu chay manachu mamanmanta? Pero mamanpaq allin niqta mana maman chiqnisqanraykuchu. Chay creenciawan kashanqa chayqa chay lantisman Dios phiñakunqa mamaywan nispa. Niraq Dios phiñakusaqtin mamay mana allinchu ñanniyki kasan nispa nirqa. Saqinayki tiyan chay ruwanastaqa qan uj panayninchis llaqtamanta kanki manaña reinachu kanki nispa nirqa. Maman mana munarqachu yariyta kanpis chaytaqa pero chayqa allin kawsayninpaq karqa. Chantachá maman recién entiendekurqa hinamanta sunqunqa Dioswan ujlla ruwakun. Chay kashan kay pachaq phullusninta uqhariy. Kay creencia kawsaypi tiyan kanan tiyan comunión k'amiykachanas. Plantapis k'amichikunku ari paykunaqa podasqa kanku hatuchis gajos chayqa mana allintachu kashan kay hinapiqa qhichuranchis tiyan plantapis ninku nanawan ama urqhuwaychu nispa. Pero hinapis aguantakunan tiyan. Chanta tukuy sabia chay samas ukhuman yaykurqa chaymanta sumaq puquy lluqsirirqa. Hinata hinamanta kikillantataq ñuqanchispata kanan tiyan uj labrador. Qankunata kanchu labrador niykichis? Mana labrador kashan chayqa Khata parlasun kaykama compartisunchis ch'isi. Pacha quykichis wawqi masis kaypi tukunchis.